Štož mi napadło, ja sym wjele tej wokošišoł, a to jo ta asimilacija, tón sym ja poprawom sam tej dožiwił. Husto dosć bě to tak, te stare ludźo, wšě stare ludźo móža serbsce. Hdyž jen te wjeski wokoło Radworja jenož widźi, hdyž jen do Łupojej přińdźe, to najprjemo na prěni zaćišć, to wšo němske. Hdyž pak jen z tymi ludźimi dźěła, tón prěni dźeń, tón druhi dźeń, tón třeći dźeń, najmój so wukupa, ha, tón to móže serbsce, samo rady rěči, ale ta žona njesmě to słyšeć, ta to njecha, zo ja serbsce rěču. Haj, wjele su so najskerje pobić dali, abo što, ja njewěm. Te njejsu, haj, ja sam tež njejsym na to kedźbał, zo ja jenu serbsku žonu a wišnu.